Республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады уӕнгтӕй уӕлдай зынгсирвӕзтыты ныхмӕ мадзӕлттӕ ӕрвылбон аразынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады цӕгатирыстойнаг управленийы кусджытӕ. Ӕрмӕст Рахизфарсы районы байгом кодтой 11 административон протоколы, хус кӕрдӕг кӕй судзынц, уый фӕдыл. Цӕмӕй республикӕйы цӕрджытӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ ма рох кӕной, уый фӕдыл ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады, стӕй администрацийы кусджытӕ семӕ профилактикон куыст кӕнынц. Адӕмӕн ӕмбарын кӕнынц, хус кӕрдӕг судзын кӕй нӕй, уый. Ныртӕккӕ афон уый зынгсирвӕзтытӕй тӕссаг у. Закъон чи хала, уыдоныл та ныффыссынц административон протоколтӕ. Регулярно нами проводятся профилактические мероприятия совместно с сотрудниками ОМВД по правобережному району, сотрудниками администрации местного самоуправления, в рамках которых мы доводим до граждан правила пожарной безопасности, меры предосторожности и меры административного воздействия за такие деяния, как выжигание сухой растительности, сержни, пожарных остатков.